Jotono khulumbai kha, joto press media phai manjak phainarokno paiphlaiya hambai. Tini chwng emergency kaisa press meet norok bai kwrwngna bagwi, norokni bisingtwi khe chini lukurokno sirina bagwi chwng press meet khaina bagwi baidho mankha. So, my dear all media, norok thani ang koinai. Tinini o press meet ni bisingtwi chini hasteni joto sikla sikli, satro songothon theke romwi joto Tiprasa sina nangthung, awaimung kotor khe awaijakthung. Chwng tini je kok samarokno, kaje ang tabuk point o thangsinai. Chwng tini emergency urgent press meet call khaimani oboni mul uddesho wngkha tini dibor jorao Omorpur Degree College jo kaisa patimung chwng nukha. Social media theke romwi WhatsApp rogo joto jagano bo viral wngwi tongo je kichu fifth semester ni chhatro and pass out, college ni pass out chhatro aroni Tiprasa je rwng swrwng tongnai, Omorpur Mahavidyalaya je tongnai, aro je rwng swrwng tongnai rokno omo ADC amchaiya, ADC amchaio netagiri khlaidi, Omorpuro ma tongya, Omorpuro je bara tongnai rok oro yakarwi thangdi, norok oro ma poriya. Nana rokom je kaisa henosta, mentality torture ba abo kaisa bunani bagwi borokno butok khaina bagwi je college o je kaisa borok tini obhijan chalokmani ABVP totha aroni kisu wanjwi bosongni chhatrorokni netrite. Sei netritwo rwnairokni bisingo chwng sai mankha, most of the aro je student tongnairok, borokni bumung kha jeta Sumit Das, bo already pass out, bo tini aro netritwo rikha, and Sanjoy Ghosh hwnwi khoroksa tongo fifth semester ni student, and tai khoroksa tongo Subroto Das, fifth semester ni, tai khoroksani bumung chwng collect khai maya kho. So, oti sotono chwng borokni bumung bo collect khainai. So, borokni netrite tini omo hai patimung khlaijakha. Tabuk ang sana naimakha hai si, tini chini borok rok Tiyari Mairang hai thaio college, tini Tiprasa wngthung, Wanjwi bosong wngthung, Omorpur sub division o ektano college, amo wngkha Omorpur ni je degree college. Tini Korbuk o bo college kwrwi, Ompi o bo college kwrwi. Chini omo hai khe ashe pashe o college kwrwi, ekta college baino pura sub division theke romwi onyaino jagani, onyaino para kami amchaini cherairok bo aro tini porasuna khlaina bagwi tini a jaga pori tongo. Tini amo hai jaga, amo hai amchaio sorasori kichu chhatrorokni netrite omo hai khe kaisa jatigoto babe khagwi chini chhatrorokni mentality torturing khaimani, henosta khaimani, obo belai kheno chini bagwi kaisa questioning wngwi achai phaikha. So, omoni reason tamo, obo tamoni bagwi omo hai patimung wngkha, abono chwng chethorwi naimani yagulo chwng saimakha, college o naki khoroksa group D kormochari tongo. Tini college o kaisa memorandum submit khaina bagwi phaikha, ei je koyekjon chhatro rokni netrite. Hinkhe aboni yagulo borok memorandum submit khaina bagwi joma rimani yagulo kaisa receipt copy nana bagwi jeta xerox kaisa nangwi tongmani, a jorao college ni office o xerox khaina bagwi thangtani aroni je Tiprasa khoroksa je group D chakri khainai, bono durbebohar khaikha aroni je chhatrorok, jeta bishes khai ABVP, means BJP ni chhatro songothonni cherairok. So, bono butok khainani chesta khlaikha, obono nugwi aroni chini je Tiprasa bosongni je chhatro tongnairok, student tongnairok, borok nugwi tongwi maliya, je ABVP ni chhatrorok gate rok tala riwi, doga rok tala riwi borokno chobwi tonmani jorao chini TISF, bishes khai chini TISF ni je netritwo ri tongnai chhatrorok tongwi maliya, thangwi borokno dogar khulogwi Borokno tikhlainani bagwi chaitok phro, borokno omai khe sorasori, omai khe kok saka. So, tini ekta satro wngwi satroni level-o chini cherairok omosuk kok kotor sanani kebo sahos maya, kintu chwng tini nukha BJP ni ABVP chatrorok tini tabukni simi se communal kok sanani chengwi tongkha. That means chwng kaham khe poriskar khe sai mano, borokno emon ekta sikha prodan rijagwi tongo, borokno emon ekta phwrwngmung phwrwngjagwi tongo. Tripura rajyo o Tiprasa bai, kungthai bara bai, bukung kolok kunu somoi phano mili ta tongdi, ebong kunu somoi phano norok shanti babe ta tongdi, norok sob somoi khakdi, divide khaidi, communal srishti khaidi. That's why borok tini o cherairok ADC amchaya thangdi, ADC o thangwi netagiri khaidi hinwi chini TISF ni cherairokno saka. Tabuk ang sana muchugo, jodino ei chhatrorokno jara tini ei je omo hai khe netritwo riwi ABVP ni ei je koyek jona cherai Sumit Das no khobwi, Sanjoy Ghosh no khobwi, Subroto Das no khobwi je pass out, bono police kora kori action nana wngthung, ebong jara college o pori tongnai, third year o jara pori tongnai, jeta fifth semester hinjagwi tongnai rokno, borokno college ni rusticate khaiya hwnkha khe chwng bwskangni 48 ghonta ni bisingo chwng college council no chwng bondo khlainai, oro illegal babe je dokhol khaiwi college no je sason khai tongmani, college no je porichalona khai tongmani illegal babe, obono chwng bondo khlainai, and chwng onirdisto kalini bagwi bo haino chwng nangkha khe sara Omorpur sub division chwng bondo dakongnai. Kuno chakka guri manglak, kuno chakka choli manglak. So, kaje joto TISF ni somorthok, joto TISF ni workers, jara tongnai rokno ang koinai, bwskangni salo chwng jotono toyar ma tongnai, Omorpur college no, college o aro jara chini Tiprasa rokno omo hai khe durbebhar khai tongnai rokno chwng uchit sikha rwna bagwi bwskangni bagwi toyar tongnai. Omo swng ani message, and chwng khebo khlainai, obono chwng khlaibo phunuknai hai se. Norokni kunu swngmung tongkhe swngwi mano. Borok already college o tongmani da na borok phatarni phaiwi je atwi khe akromon khaiphai naimani? Actually, a jaga tini college o ABVP ni torof theke no kaisa memorandum submit khaina bagwi college o thangkha. So, college o thangwi memorandum submit khaimani jorao kaisa receive copy nango hinwi borok college ni office o no group D khoroksa kormochari tongo, Kokborok sanai, Tiprasa. So, bono thangwi receive copy ni bagwi chwngno xerox khai ridi hinwi sajak hwnkhe no mana khai rikha obo office, office o unofficial kuno manwi o jaga xerox terox khlai rijakya. Kaje boni bagwi norok phataro thang khlai sidi, phataro emne bo dukan rok tongo, xerox ni dukan. Sei chikonsa kokno twiwi ei chhatrorok ei je kormocharini uporo gherao wngkha, bono butok khaikha, bono sikirikha, mentally torture khaikha, humiliation khaikha, ebong gate bo haino borokni office ni nok bo haino tala ri rikha. Ei poristiti o TISF ni thani khunju o khobor sogwikha, tarpore no omo hai ghotna chengkha. But o jaga TISF kuno mote kuno somoi phano yak sokya, yak chengya. Kaje borokno saka thangwi request khaikha je system o khaidi, systematic babe khaidi. Amo hai durbebhar ta khaidi. Amo hai khe illegally babe samung khaimani chaya, omo hai khe durbebhar khaimani chaya hinwi sama bai borok ABVP ni chhatrorok TISF ni chhatroni upro ei akromonik bebohar khaikha. So, aboni bagwi bwskangni salo chwng kotorma andolon khaina thang tongo. O kotor andolono joto TISF ni chini kormo kormi jara tongnai, chini jara somorthok tongnai, chwng borokno koyo toyar tongna bagwi. Hambai. Je Omorpur bondo hwnwi bondo khlainai hinse salaimani, obo kunu somoi sima khai rijak rok de tong ki aswk ghontani bisingo? Chwng somoi sima kunu saiya ko, chwng tabo 48 ghonta chwng romwi nakha, 48 ghonta ni pore output tamo phai chwng nainai, and manoniyo jeta prodhan, school o khe to prodhan shikkok, principal, principal no to Bangla bai tamo hinwi ang to bujiliya. Principal no call khaikha 10-15 bar, 20 bar call khaikha na Omorpur College ni principal no, he didn't respond me. Ang bono, bo bai sorasori ni kok salaina bagwi call khaimani, but bo ani call no receive khailiya. So kaje ang principal no bo dristi akorson khaina muchungo as a Tiprasa wngwi, as a TISF ni in charge wngwi, oti sotto o cherai rokno jara communal o jaga tisai tongnai rokno borokno college ni reinstate khaina nungthung, otherwise chwng kintu siring tongya, chwng andolon ni bagwi chwng lama o ongkhornai. And 48 ghonta ni poro chwng o result chwng mana nangnai, otherwise sabo phai tong Tripura rajyo phatarni borok Modi de phai tong, sabo phai tong chwng siya, chwng onirdishto kalini bagwi sara ADC phano bondh dakhona tongo, obono chini kok.